Ko taku tino whāinga kia uru te maramataka Māori ki roto i ngā kura Māori. Ā, koira taku tino whāinga, kia akona tēnei mātauranga i roto i ngā kura. Nā te mea he wāhi kia uru ki roto i te awa, ki roto i te whenua, anō hoki ā, kia mātai i a koe anō me te taiao. He whakaako i a mātou te rangatahi pēwhea te taurite i a tātou me te taiao. Nā reira, ki taku nei maruāpō nui, ki taku nei whakaaro, ā, maramataka Māori, koirā tētehi o ngā rongoā mō ngā tangata whenua. Kia ora tātou, ko Hana Rāwhiti Maipi Clark tōku ingoa. Um, he uri tēnei nō Waikato Tainui, Ngāpuhi, Taranaki, Ngāi Tahu me Ngāti Porou anō hoki. 18 ōku pakeke i tupu au ki roto mai o Rāhui Pōkeka, anō hoki i kuraina ki Te Wharekura o Rākaumangamanga. I waihanga au i tētehi pukapuka i roto i te wā o te mate urutā, anō hoki koirā te wā o te tauhou Māori, arā ko Matariki. Nā reira i āta noho, i āta wānanga pēwhea te whakauru i tēnei mātauranga ki roto i tētehi pukapuka, ā, mā wai, mā ngā rangatahi Māori te take. Ko te take i tupu ake te whakaaro kia waihanga i ngā rauemi, i ngā pukapuka, i ngā karere i runga i te epurangi, i te wā i haere au ki tētehi o ngā wānanga, Ki reira, ko ngā tohunga o te taiao Māori, arā, ko Rereata Makiha, ko Hoturoa Kerr, ko Rangi Mātāmua hoki. Mai korā i tupu ake tētehi ngākau nui ki ngā mahi o te maramataka Māori. Ina ka wetewete koe i te ingoa Māhina, ko Mā tētehi ingoa whakarapopoto mō te marama and another translation for Mā is to understand, kia mārama i te marama. Ko te kupu hina, ko tērā te ingoa o te māreikura, arā te wahine atua o te maramataka Māori, arā, ko te ingoa ko Mahina. Nā te pukumata, nā te pae āhua, nā tōku paetukutuku anō hoki i whakatairanga ki te ao o te ipurangi, ki te ao o te rangatahi me kī, ā, heoi ko tāku mahi he taurite ai i tēnei momo mātauranga o te maramataka kia taurite ai ki roto i te hinengaro o te rangatahi, anei tētehi atu ara hei whai mā rātou.